Da. Ah, cari dah. Lampu oto yang paliang tarang yang rancak di siko apo, Da? Ah, lai Da. Project Isun namonyo Da. Ado yang Gen 2, wattnyo 55 watt, dan P6070, wattnyo ko 60 70 watt juo Da. Oh, itu. Kalau sound system yang rancak siko apo, Da? Ado speaker Orca, Fabulous, ah, iko. Ah, iko yang terbaru. Android Phoenix, 9 inci samo 10 inci, RAM-nyo 4 giga, lah samo kamera mundur sakali. Oh. Kalau stiker lai ado, Da? Lai Da. Uda nio stiker model apo pun bisa kito buek di siko Da. Oh, lai lo mano? Kaco film lai ado siko? Lengkap lah di Royal Auto Accessories ko nak. Jadi Uda cari apo sabananyo ko? Ah, jadi sabananyo tujuan nak kamari ko mah Da. Mancari pinjaman pitih agak